es el río Papaloapan, en Veracruz. Un río surcado por pescadores que no pescan ese día. Gente de río, gente que en Tlacotalpan se prepara para la fiesta. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Como año tras año, y desde hace siglos, se llega la hora de cantar las mañanitas a la Virgen de la Candelaria, la patrona. 2 de febrero en Tlacotalpan, Veracruz, y la madre de todos sale a pasear por el río, que nomás de verla se amansa. La petición se hace una sola y es modesta. Danos un río que no desborde y nos dé pesca. Y la fe se hace confianza y la confianza fiesta. Música, baile y mucha luz. Como la luz de mil candelas. Candelaria. Es la fiesta de la Candelaria en Veracruz. Es una tradición y es nuestra. Es el amanecer de un 3 de mayo. Al pie de una empinada montaña, mazahuas y otomíes piden permiso al señor del cerrito para trepar, llegar a él y mostrarle su devoción. Es Jiquipilco, en el Estado de México. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Con sus trajes llenos de color y magia, inician el cuesta arriba e inician también el ritual. Piden agua al señor del cerrito, la buena lluvia que anime sus cosechas, que los provea de maíz, su sustento, su raíz. Es un ascenso duro y desafiante, vencido por un caminar alegre, un canto pleno de esperanza y la fe muy por encima del cansancio. Alcanzada la cumbre, pueden mirar con orgullo al señor del cerrito, su señor, que igual los mira agradecido por su esfuerzo. Y la devoción se convierte en fiesta. La promesa se ha cumplido. Es la fiesta del señor del cerrito en el Estado de México. Es una tradición y es nuestra. En la montaña se divisa un andar pausado pero firme. La Virgen del Rosario los espera. La marcha parece penosa y no lo es. La fe los guía, la determinación los marca. Recorren mil senderos hasta llegar por fin a encontrarse con ella en Talpa de Allende, Jalisco. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Las danzas llenas de colorido y el repique de campanas acompasan el recorrido de la milagrosa, de una virgen quebrada y carcomida que siglos atrás se renovó, llenándose de luz, destellando como un relámpago. La reina regresa a su trono, desde donde mira y escucha a sus hijos, que la veneran, la lloran. Es la Virgen del Rosario, en Talpa de Allende, Jalisco. Cuenta la leyenda que un viajero buscaba un navío que llevara su carga sagrada, pero no todos los corazones supieron entender la grandeza de la misión. Como quien encuentra agua en el desierto, la fe de los custodios iluminó y bendijo al galeón que recibió la divina carga esperada en Campeche. La tormenta se desató y bajo el castigo de las olas y la tempestad, un marinero desconocido retomó el rumbo.
Como cada septiembre, el pueblo de Campeche se prepara para recordar que la fe siempre saldrá a flote. Esta es la ofrenda a nuestro Cristo Negro, Señor de San Román. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Hoy, los hombres que lo hicieron rey celebran entre flores, procesiones y baile a su santo patrón, el Padre de los Mares. Pasea en tus aguas, navegante de la fe, y santifica la comunión sagrada entre el hombre y el mar. Es el Cristo Negro, Señor de San Román en Campeche. Es una tradición y es nuestra. Al finalizar septiembre, las etnias de Puebla viajan a las faldas del Cerro de San Miguel en Atlixco para ser testigos del renacimiento en el vientre de los magueyes de los espíritus de sus ancestros. La gente de Atlixco inicia el convite danzando por todas las calles para anunciar que la gran fiesta del Atlixcáyotl está por comenzar. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Suben la empinada cuesta hasta el templo de San Miguel Arcángel, pidiendo a las voces viejas renovar sus corazones e infundirles ánimo y vigor por un año más. Cual eterno vigía, el Popocatépetl atestigua las danzas de los pueblos que celebran la memoria de sus raíces. Y así, mirándose unos a otros en abierta celebración, confirman que la danza los une a la tierra. Es la gran fiesta del Atlixcáyotl en Atlixco, Puebla. Es una tradición y es nuestra. Termina el mes de octubre y en las costas de Guerrero, en sus montañas y en su tierra caliente, la algarabía de la música anuncia la llegada de la gran fiesta, el fandango guerrerense. En Guerrero, tierra de encuentros, de comercio y mestizajes ancestrales, las raíces indígenas, españolas, asiáticas y africanas conforman la identidad de su gente en un abanico de diversidad multicolor. Es tiempo de nutrir el alma, de vivir la tradición. Al son de violines, sextas y tamboritas, charascas y jaranas, las danzas de los tlacololeros, los tecuanes y los tigres contagian con su alegría a toda la gente. Así, entre bailes y celebraciones, los guerrerenses recuerdan su historia, fundiendo el pasado y el presente para preservar en la memoria de todos el origen de su propia existencia. Es el fandango guerrerense en Chilpancingo y Acapulco. Es una tradición y es nuestra.